Ko e coronavirus ko ē, ko e ngāue pē mo ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu ke u tali ʻi he kiʻi fakamatala ko eni, ʻio. Ko e coronavirus pea mo e ngaahi mahaki fakaʻauha ʻe toe tō mai he funga māmani, pea naʻa mo e ngaahi faingataʻa fakaenatula te tau toe fou ai, ko e ngāue pē mo ia kotoa ʻa hotau ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito e fakatokangaʻi meʻa ko eni, he ko e tokolahi ʻo kitautolu, tau pehē tautolu tokua ʻoku ʻikai kau e ʻOtua he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Pea ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito e ngaahi fakakaukau ko ē ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo tukuange e ʻOtua mei he ngaahi meʻa. Kapau leva ʻe tukuange e ʻOtua mei he ngaahi meʻa ko eni, ko hai leva te ne toe pule ki ai? ʻIkai tau hanga ʻo fakafepakiʻi pē ʻetau fakakaukau ko ē ʻaki ʻetau kole ki he ʻOtua ke tokoni mai kiate kitautolu he fuʻu faingataʻa fakaevaha ko eni ʻoku tō mai ʻa e coronavirus. Kapau ʻoku ke lotu ki he ʻOtua, kole ki ai ke tokoni mai coronavirus, ʻuhinga ia he ʻoku ke tui ki he meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Kātoa e ngaahi faingataʻa fakaenatula ʻoku hoko he moʻui ko eni, ʻoku pule pē ki ai hotau ʻOtua. Sai. Mahuʻinga ke hanga ʻo fakatokangaʻi eni talu pē mei he kamataʻanga, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Naʻa mo e ngata, naʻe kau pē mo ia he ngaahi meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua. Neongo naʻe hoko e ngata ia ko e meʻa ke ne hanga ʻo fakatupu e angatuʻu mo e angahala ʻi he moʻui ʻa e tangata. ʻA ia ko e fehuʻi totonu ke tau fai tautolu kiate kitautolu, pe ko e hā e taumuʻa ʻa e ʻOtua he ngaahi meʻa ko ia. Naʻa mo e kovi. Totonu pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e meʻa ʻoku tau lau ko ē ko e kovi, he ʻoku tau ʻosi hanga ʻe tautolu ʻo fokotuʻu ʻa e lula fua. Tau hanga ʻo meʻafua meʻa ʻoku tau ʻilo ʻa e lelei mo e kovi. Ko e meʻa ʻoku tau lau ai ko ē ʻoku kovi e meʻa ko ē, lelei e meʻa ko ē. Ko e lula fua mei fē ʻoku ke ngāueʻaki ke ke fua ʻaki e kovi mo e lelei? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi, ʻoku ʻosi hanga ʻo, ʻosi fakapolokalamaʻi pē tautolu hono fakatupu tautolu ʻe he ʻOtua ke tau fai e ngaahi fakafuofua ko eni. Kae kehe, fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku talanoa e Tohi Tapu ki ai, ko hotau ʻOtua eni ʻa e ʻulungaanga ʻo hotau ʻOtua. ʻA ia ko Teutalōnome vahe 32 eni, te u lau mei he veesi 39, ngaahi malanga fakaʻosi eni ʻa Mōsese ko ē, kimuʻa pea kaka ki he moʻunga, mamata ki he fonua pea pekia. Pehē leva ʻe Mōsese, uē, ʻa ia ko e folofola ʻa Sihova naʻe fai kia Mōsese, uē, vakai ko au, ko au pē ia, pea ʻoku ʻikai ha ʻotua mo kita. Ko au ʻoku ou fai ʻa e tāmate, pea u fai mo e fakaola. Kuo u tā, pea u faitoʻo ʻa e lavea, pea ʻoku ʻikai ha taha te ne fakahaofi mei hoku nima. Sio, ʻe mahuʻinga ʻaupito e fakatokangaʻi. Ko e talanoa eni ʻo e ʻOtua talu pē mei he kamataʻanga, talu pē mei heʻene talanoa ko ē kia Mōsese, ko hotau ʻOtua, ko e ʻulungaanga ʻo hotau ʻOtua, ʻikai ngata ai, fanongo ki heʻene folofola ko ē naʻe fai ko ē kia ʻAna ko ē, ʻalu ko ē ʻa ʻAna ko ē ʻo lotu, ko e kole kia Sami, ʻo kole ki he ʻOtua haʻane tama, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ange ki he tamasiʻi ko Samiuela, fanongo ko e lotu eni ko ē ʻa ʻAna, pehē leva ʻe ʻAna, ʻuluaki Samiuela vahe 2, ʻoku tāmateʻi ʻe Sihova, ʻoku ne fakaola foki. ʻOku ne ʻohifo ki Hētesi, pea ne fokotuʻu mei ai. ʻOku fakamasiva ʻe Sihova, pea ʻoku ne fakamoʻumoʻua. ʻOku ne fakatō ki lalo, pea ko ia foki ʻoku ne fakatauʻolunga. ʻOku ne fokotuʻu mei he efu ʻa e lāuvale, ʻoku ne hiki masiva mei he tuʻunga veve, ʻo ne ʻai ke nau nonofo mo e houʻeikina, pea ke tofiʻa ʻaki ʻa e taloni langilangiʻia. He ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e ngaahi pou ʻo māmani, pea kuo ne hilifaki ʻa e fonua ki ai. ʻEi, mahuʻinga ʻaupito e fakatokangaʻi, sio. Ko Sihova pē ʻoku ne fai e tāmate, ko ia pē ʻoku ne fai e fakaola, ko ia pē ʻoku ne ʻohifo ki Hētesi, poto e kau pekia, ko ia pē te ne toe fokotuʻu mei ai, ko ia pē ʻoku ne fakamasiva, ko ia pē ʻoku ne fakamoʻumoʻua, ko ia pē ʻoku ne fakaava e manava, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ne fai he talanoa ko ē ʻo ʻAna, fanauʻi e tamasiʻi ko Samiuela. Ka ko ia pē, talanoa e kau palōfita, telia naʻa tau pehē ko e kuonga pē ia ʻe taha. Ka kuo u ʻomai pē ki he talanoa hangē ko ʻAisea, fanongo ko ʻAisea vahe 45 eni. Pehē leva e folofola ʻa e ʻOtua kia ʻAisea, ʻa au, ʻa e ʻuhinga eni kia Sihova, ʻoku ou faʻu ʻa e maama mo fakatupu ʻa e poʻuli. ʻOku ou feia ʻa e melino mo fakatupu ʻa e kovi. Ko Sihova au, pea ʻoku ou fai ʻa e meʻa ko ia kotoa. Sio? Ne fai e meʻa ko ia kotoa, fakatupu e melino, fakatupu e kovi. Ko ia ʻoku ne fakatupu e poʻuli. Ko e meʻa pē naʻa tau talanoa ki ai he kamataʻanga. ʻOtua pē naʻa ne hanga ʻo fakatupu e maama, pea ne vaheʻi e poʻuli mei he maama. Pea kapau ʻoku vaheʻi ʻe he ʻOtua e poʻuli mei he maama, tā ʻoku na fakatou pule lōua pē ʻOtua ki he poʻuli mo e maama. ʻOku ʻikai ke pehē ko e poʻuli ko Sētane ia, pe ke pehē ko e maama ko e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, fanongo ki he talanoa, ko e talanoa eni ʻo Tangilaulau. ʻA ia ko e kuonga eni ia, taki pōpulaʻi kinautolu pea fakaʻauha kinautolu ʻi Pāpilone, pea hoko he tangilaulau ko eni, pea pehē leva he talanoa ko e Tangilaulau vahe 3, pea ko e veesi 37 pea mo e 38. Pea ko hai tū ha taha kuo fekau pea hoko, ʻosi naʻe ʻikai ko e tuʻutuʻuni ʻa ʻAtonai? Sio ki ai, ko hai naʻe fekau pea hoko, hangē ko e coronavirus pe ko e hā? Ko hai naʻe tuʻutuʻuni? ʻIkai ko ʻAtonai pē? Veesi 38. ʻIkai ʻoku tō mei he fofonga ʻo ʻElioni ʻa e kovi mo e lelei fakatouʻosi? Sio ko e meʻa mahuʻinga, tō mei he fofonga ʻo ʻElioni. Lau pē ki he himi Uēsiliana ko e 477, ko ia ʻAtonai ko hotau ngaahi matavai. ʻI he lelei, ʻi he kovi, kāpui ʻe he tau, nau fakahonge au. Ko ia ʻAtonai pē, ko ia pē te ne fai hotau tauhi. Sio, ʻoku meia Sihova ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻoku fai. Ka ʻoku anga fēfē ʻa e ngāue ʻa Sihova pea mo e ngaahi kovi ko eni? Meʻa ni ʻoku hangē ko e lau ʻe he pehē pule pē kovi, pule pē Sētane ki he kovi, pea ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua ia ke ne hanga ʻo mapuleʻi ʻa Sētane, hangē ko e coronavirus, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua, ʻikai. Fanongo ki he talanoa ko ē ʻa Siope, ʻa ia ʻoku ou tui te tau ako e ngaahi meʻa lahi mei he talanoa ʻa Siope, manatuʻi, tau ʻilo mei he talanoa ʻa Siope, kau ʻa Sētane ia he ʻomi e ngaahi foha ʻo e ʻOtua, ʻo nau ō mai ʻo fakamatala ʻenau ngaahi meʻa ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻalu noaʻia ʻalu pē Sētane ʻo fai ʻene ngāue. ʻIkai, ʻoku kau pē mo Sētane ia he ʻalu holo he malumalu ʻo Sihova, ʻa hotau ʻOtua ko ē ʻoku Tamai ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē. Pea sio ko ʻene haʻu eni ʻa Sētane, pea pehē leva e folofola ʻa Sihova kia Sētane, ʻa ia ko Siope vahe ʻuluaki eni veesi 8. Kuo ke tokangaʻi ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, ʻa ia ʻikai ha taha ʻi māmani ʻoku tatau mo ia, ko e tangata haohaoa mo angatonu, ʻapasia ki he ʻOtua mo afe mei he kovi. Pea tali ʻe Sētane kia Sihova ʻo ne pehē, ʻoku ʻapasia ʻa Siope ki he ʻAfiona tuʻungaʻape. ʻIkai kuo ke ʻāʻi takai ia mo hono fale, ko e meʻa kotoa ʻoku ne maʻu, kuo ke tāpuakiʻi ʻa e ngāue ʻa hono nima, pea ko ʻene monumanu ʻoku nau ʻufiʻufi ʻa e fonua, ka ko eni, ala atu muʻa ki heʻene ngaahi meʻa, pea tala atu te ne mātuʻaki tafuliʻi meiate koe. Sio ki he, ʻoku mahino, ʻoku sio pē ʻa Sētane kia Siope, ka ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke ala kia Siope. Sio, ne kole kia Siope, ala atu muʻa koe ki ai. Ala atu ke toʻo e ngaahi meʻa, toʻo e ngaahi lelei ko ena kuo ʻoange maʻana. Sio, ʻilo pē ʻe Sētane ia, ʻoku ʻikai ko ia ia ʻoku pule ke ne toʻo e ngaahi meʻa lelei ʻa Siope. Ka ko Sihova. Pea naʻe hanga leva ʻe Sihova, hanga leva ʻe Sihova ki he veesi 12, Siope ʻuluaki veesi 12. Pehē leva e folofola ʻa Sihova kia Sētane, vakai, te ke faʻiteliha ki heʻene ngaahi meʻa kotoa, ka he ʻikai te ke ala kiate ia. Pea hū ki tuʻa ʻa Sētane mei he ʻao ʻo Sihova. Sio ki ai. ʻIlo pē Sētane ko Sihova ʻoku tonu ke ala. Hanga leva ʻe Sihova ʻo fakaʻatā ʻa Sētane. Te ke faʻiteliha ki he, kuo ʻosi ange pē hono fakangatangata. Naʻa mo e kolona vailasi kuo ʻosi ange pē hono fakangatangata. Te ke faʻiteliha ki he, he ʻikai te ke aʻu ki he. Ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai, tau ʻilo ʻoku pule aoniu hotau ʻOtua he meʻa ko eni, ko ia ʻoku tau loto kole ki ai, ke ne hanga muʻa ʻo taʻotaʻofi, ke ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu, ke ne fakahaofi hotau kiʻi fonua. Koeʻuhi he ko e anga ʻene ngāue ko ē mo Sētane. ʻOku ʻilo pē Sētane ʻoku ʻikai ke pule ki ha meʻa. Ko Sihova ko ē ʻoku pule ki he meʻa pea toki fakaʻatā ʻe Sētane. Meʻa tatau ʻoku tau sio ai he talanoa ko Sīsū mo e fanga tēvolo ʻia Mātiu vahe 8. Manatuʻi e talanoa ko ē Mātiu vahe 8 ki he tangata ko Lisione, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi mai e fanga tēvolo. Pea ko e ʻai eni ko ē ke kapusi e fuʻu fanga tēvolo. Pea pehē, pea naʻe ʻi ai ha fuʻu fanga puaka naʻe huhua mei he mamaʻo, pea kole kiate ia ʻe he kau tēvolo. Sio ki he meʻa mahuʻinga ia. Kole kiate ia ʻe he kau tēvolo. Huanoa kolona vailasi, huanoa ha ngaahi faingataʻa fakaenatula, ngaahi matangi lalahi ke tō mai ki he fonua, nau kole kotoa pē. Pea ne pehē leva, nau kole kiate ia ʻe he kau tēvolo ʻo pehē, ka ko hoʻo kapusi kimautolu, tuku ke mau hū ki he fanga puaka na. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻalu pē. Sio ki ai. ʻA ia, mahuʻinga ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ke pule Sētane, ʻoku ʻikai ke nofo pē Sētane he tokotaha ko ē naʻa ne ului sino pea ne pehē, te u ʻalu ʻo hū he fanga puaka, nau kole ngofua. Sio ko hotau ʻOtua, ko ia ʻoku ne ʻange ʻa e ngofua kia Sētane, ko ia ke ne fai ʻaki ʻene ngaahi meʻa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku fakahinohino kitautolu ʻe he Tohi Tapu ke ʻoua te tau lea hangē ko e vale ko ē naʻe leaʻaki ko ē ʻe he mali ʻo Siope. Fanongo ki he lau ʻa e mali ko Siope. Pea naʻe toʻo kātoa ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ʻa Siope. Toʻo ʻene fānau, toʻo ʻene koloa, toʻo ʻene kau sevāniti. Ko hono mali pē naʻe tuku mai pea ko e pehē ko e meʻa naʻe tuku ai hono mali. Ko e sivi moʻoni pē ʻo e tui ʻa Siope. Pehē leva ʻe he mali ʻo Siope kia Siope. Pea lea kiate ia, Siope vahe 2, pea lea kiate ia hono uaifi, ʻOku ke kei kuku koā hoʻo haohaoa? Tafuliʻi muʻa mei he ʻOtua pea mate. Pea ne tali ki he fefine, ko hoʻo lea ʻoku hangē ko e lau ʻa ha taha ʻe he kau fefine fakangangau. He te tau tali koā ʻa e lelei mei he kovi kae ʻikai, mei he ʻOtua? He te tau tali koā ʻa e lelei mei he ʻOtua, kae ʻikai tali mo e kovi? ʻI he meʻa ko ia kotoa naʻe ʻikai tō ha meʻa hala mei he ngutu ʻo Siope. Sio ki ai. Te tau tali koā ʻa e lelei mei he ʻOtua, ʻoku haʻu kotoa pē ʻa e lelei, kae ʻikai ke tau tali e kovi. Sio ki ai. ʻA ia ʻoku fakaʻamu he talanoa ko eni ke tau pehē, hano ʻuhinga meʻa ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tukuange mai e fuʻu kovi ko eni. Sio ki ai, ko e lau ia ʻa e kau fefine fakangangau. ʻOku ʻikai ke fakaʻamu e Tohi Tapu ke tau kau he kau fakangangau, ke tau pehē, ko ʻetau fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku tuku mai he ʻOtua ʻa e kovi ko eni. Pehē leva ʻe Siope, tonu ke tau tali ʻa e lelei, tau tali mo e kovi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei he ʻaofinima ʻo hotau ʻOtua. ʻA ia, ʻi heʻene pehē leva, ko e toe ko e fehuʻi mahuʻinga taha kiate kitautolu ke tau fehuʻi, ko e hā e taumuʻa ʻa e ʻOtua? He mahino leva kapau ʻoku ne fakaʻatā Sētane, kapau ʻoku ne fakaʻatā e kovi, ko e hā ʻene taumuʻa ʻa e ʻOtua? Kapau ko e ʻOtua ko e ʻOtua lelei. Sio ki ai. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he Tohi Tapu. Kapau ko e ʻOtua lelei, tau ʻi heʻene taumuʻa lelei ʻana, ʻi heʻene fakaʻatā ko ena Sētane pea mo e kovi, hangē ko e tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai he kolona vailasi, mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku tō e funga e fonua. Sai, ka telia naʻa ʻiloange ka ke pehē ʻe koe ʻi hoʻo fakakaukau, ko e meʻa ko eni ia ko e talanoa pē ʻa e Tohi Tapu. Ka naʻe ʻilo pē ʻe he kakai. Fanongo ko e kuonga ko ē ʻo e ngaahi tuʻi, 2 Tuʻi vahe 5 naʻe fekau mai tangata, ʻeikitau Sīlia ko Neamani, mo e meʻa e talanoa, ko e tangata naʻe kilia. Pea naʻa ne ʻave e kiʻi taʻahine mei ʻIsileli heʻene ngaahi tau. Pea talaange he kiʻi taʻahine ki ai, siʻi kapau naʻa ke ʻi Samēlia naʻe mei fakamoʻui koe ho kilia, mei fakamaʻa ho kilia ʻe he palōfita ʻoku nofo ai. Pea ne fekau leva ia ʻave e tohi ki he tuʻi. ʻIkai ke ʻave ki he palōfita, ka ʻave ki he tuʻi. Pea ko e tali ena ʻa e tuʻi ʻIsileli, heʻene lau e tohi ko ia, ko e tohi ke fakamaʻa ia. Pea lau leva ʻe he tuʻi ʻIsileli ʻa e tohi, naʻa ne hae hifo hono kofu ʻo ne pehē, he ko ʻElohimi au ke u tāmateʻi mo fakaola, ʻa ia kuo fekau mai ai he siana ko ē ke u fakamaʻa ha tangata mei heʻene kilia. Sio ki ai. Naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe he kakai ʻo e tuʻi ʻo ʻIsileli, naʻa nau ʻilo pē kinautolu ko Sihova ʻoku ne mafai ke tāmateʻi, Sihova pē ʻoku ne mafai ke fakaola. ʻA ia, ʻoku pule aoniu ʻa Sihova ia ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ia, kāinga, ko e fehuʻi ʻoku tau fai, pe ko e hā nai ʻa e taumuʻa ʻa e ʻOtua heʻene fai e ngaahi meʻa ko eni. Sai, ʻoua te tau haʻu ki he kuonga e Fuakava Foʻou, telia naʻa ke pehē ko e Fuakava Motuʻa pē ia ʻoku talanoa ai, pehē hotau ʻOtua, ʻikai. Ko e ʻOtua tatau pē ʻoku ngāue ʻi he Fuakava Foʻou. Fanongo ko e talanoa eni ʻa Fakahā vahe 6, ki he taimi naʻe fakaava ai e ngaahi sila ko ē, ʻa ia ko e talanoa ki ai Fakahā vahe 5, naʻe toʻo ʻe he laione lami, pea ne hanga leva ʻo fakaava ʻa e ngaahi sila, pea ko e taha eni e ngaahi sila, veesi 7 mo e 8. Pea ʻi heʻene vete leva ʻa e sila ko hono fā, pea ongo mai ʻa e leʻo ʻo hono fā ʻo e meʻa moʻui ʻoku ne pehē, Haʻu. Pea u vakai, pea tā ko e hoosi tea. Pea ko ia naʻa ne heka mei hono funga, ko hono hingoa ko Mate. Pea muimui mai ʻa Hētesi. Pea naʻe tuku kiate kinaua ke faʻiteliha ki hono vahe fā ʻo māmani, ke tāmateʻi ʻa e kakai ʻe he heletā mo e honge, pea mo e mate fakaʻauha, pea mo e manu fekai ʻo e fonua. No? Heletā, honge, mate fakaʻauha, mahaki fakaʻauha. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, fekau mai ia mei he ʻOtua, mei he taloni ʻo e ʻOtua, ʻa e hoosi tea ko eni ʻoku haʻu, pea mo e mate. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e talanoa pē ia ʻa e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa ʻo pehē ko e pule ki he mate mo e moʻui, ʻikai. Pehē pē mo e talanoa ʻa e ʻOtua ʻo e Fuakava Foʻou, ʻOtua ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mahuʻinga ʻaupito e kāinga hangē ko ʻeku lau, ke tau fehuʻi kiate kitautolu, kapau leva ko ia, ko e hā e taumuʻa ʻa e ʻOtua? Pea tau ʻilo mei he talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia ʻEfesō vahe 1 veesi 11. Fanongo ko e anga eni e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua heʻene faʻiteliha he meʻa kotoa pē. Pea pehē leva ʻEfesō vahe 1 veesi 11, ʻIo, ʻi heʻene ʻAfio, ʻa ia ne fai ʻiate ia foki homau fili mo hono tofiʻa, ʻo tokatuʻutuʻuni kinautolu ki ai, ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo ʻene ʻAfio, ʻa ia ʻoku ne ngāueʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻalunga ʻo e fakakaukau hono finangalo. ʻIo, ko e talanoa eni ia ʻa e anga ʻene fai fakamoʻui mo e kakai ʻoku ne fili ke ne fai fakamoʻui. Haʻu talamai ʻe Paula, ʻoku ne ngāueʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, kau ai e kolona vailasi. ʻOku ne ngāueʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻalunga ʻo e fakakaukau hono finangalo. ʻOua te tau pehē tautolu, ʻoku ʻikai ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua. Ko e ʻalunga eni ia e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku moʻoni pē talanoa ʻa Siope. Talanoa ki he tangata ko ʻIlaiū, ko hai te ne pehē ange ki he ke fai hala? Ko hai ʻoku ne ʻange ha faleʻi ki hotau ʻOtua? Faʻiteliha pē hotau ʻOtua tautolu he ko ia ʻoku ʻafio ʻi langi. Māʻolunga ange ʻene ngaahi fakakaukau mo hono ʻalunga, talanoa ki ai ʻAisea vahe 55. Māʻolunga maʻu pē hono ngaahi ʻalunga, māʻolunga maʻu pē ʻene ngaahi fakakaukau ʻiate kitautolu. ʻA ia ʻi heʻene pehē, ʻoku mahuʻinga, tā ko e meʻa mahuʻinga ia e meʻa ko eni. Ko e pau ke tau fakaʻakiʻakimoi, fakatōkilalo, fakavaivaiʻi kitautolu ʻo tau tali. Sio, ko ʻetau ʻafungi pē ʻoku tau taʻetali ai tokua ʻoku aoniu ʻa Sihova he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ne ngāueʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he ʻalunga ʻene fakakaukau. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku tau ʻilo mei Loma vahe 8, ʻoku tuku e veesi ʻoku maheni mo e tokolahi. Loma vahe 8, pea ko e veesi 28, kae ʻumaʻā ʻoku tau ʻilo. Sio, ko e meʻa ʻoku ʻilo ʻe he Kalisitiane kotoa pē, ʻilonga ʻa e kakai ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē maʻanau lelei. He ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Sio, ngāueʻaki, fengāueʻaki ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e pehē ko e kolona vailasi, pē ka meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē, fengāueʻaki ia maʻa e lelei ʻa e kakai ʻofa ki he ʻOtua, ko e kakai kinautolu kuo ului ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. ʻA ia, tau ʻofa ki he ʻOtua, tautolu tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻofa ki ai, tau tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi. Kolona vailasi, pe ko ha mahaki fakaʻauha ha taimi, pe ko ha faingataʻa fakaenatula, pe ko e hā pē ha toe meʻa ʻoku hoko he moʻui. ʻOku ʻikai ʻataʻatā ia mei he ʻalunga, mo e fakakaukau, mo e finangalo ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku ne ngāueʻi e meʻa kotoa pē koeʻuhi ke lelei ʻa e kakai ʻa ia ʻoku nau tui kiate ia. Kae kehe, valu te tau foki mai ki he kolona vailasi pe ko ha toe faingataʻa ʻoku hoko. Te tau ʻeke ki ai. Hā nai e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he meʻa ni? Mahino kiate kitautolu ko hono finangalo ē, ka ko e hā ʻene taumuʻa ngāue ʻi he fakahoko hono finangalo ʻi he ngaahi meʻa ko eni hangē ko e kolona vailasi mo e ngaahi meʻa. Pea te tau foki ki he Fuakava Motuʻa. Talanoa leva ʻa ʻĒmosi, palōfita ko ʻĒmosi, taʻahine ko e palōfita he senituli 8, taʻu ʻe 800 kimuʻa ʻia Kalaisi. Sio, ko e meʻa ko eni kāinga, ʻoku ʻikai pē ko ha meʻa foʻou eni ʻoku tala atu. Fuoloa ʻene tuʻu ʻana he kuonga Tohi Tapu, ko e konga pē eni ʻa e ngāue ʻa hotau ʻOtua talu mei muʻa. ʻĒmosi vahe 4, fanongo kau lau mei he veesi 7 ki he 11. Pea kuo u taʻofi foki meiate kimoutolu ʻa e ʻuha, ʻi he kei toe ʻa e māhina ʻe tolu ki he utu-taʻu, pea ʻoku ʻikai ke ʻuha ki ha kolo ʻe taha, ʻikai ke ʻuha ha kolo ʻe taha. Ko e ʻapi ʻe taha naʻe ʻuheina, pea ko e ʻapi ʻoku ʻikai tō ki ai ha ʻuha, naʻe mae. Ko ia, naʻe fai fano ha kolo ʻe ua pe tolu, ʻo aʻu ki ha kolo ʻe taha ke inu vai, pea naʻe ʻikai te nau mākona. Ka hono kuo mou foki kiate au, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Kuo taaʻi kimoutolu ʻaki e mahunu mo e kekena, homou ngaahi fuʻu ngoue tapu, mo e ngoue vaine, mo homou ngaahi fiki, mo homou ngaahi ʻōlive, kuo kai ʻe he hēʻola. Ka talaʻehai ʻoku mou foki kiate au, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Kuo u fekau atu kiate kimoutolu ʻa e mahaki fakaʻauha. Fanongo? ʻĒmosi vahe 4 ʻi he veesi 10. Kuo u fekau atu kiate kimoutolu ʻa e mahaki fakaʻauha ʻi hono anga faka-ʻIsipite. Kuo u tāmateʻi ʻa e kau heletā mo e kau talavou, ʻo vete foki homou fanga hoosi. Pea kuo u ʻai ke tau ki homou ihu ʻa e namuaʻa ʻo homou ngaahi ʻapitanga tau. Ka hono kuo mou foki kiate au, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Kuo u fulihi hamou niʻihi, hangē ko e fulihi ʻe he ʻOtua ʻa Sōtoma mo Komola, pea naʻa mou hangē ha putuputuʻi afi kuo hamusi mei he vela. Ka talaʻehai kuo mou foki kiate au, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Sio mai meʻa. Ko e meʻa fakaʻauha, ko e ngaahi faingataʻa fakaenatula, kekena mo e hā fua, ʻa e honge vai, ʻa e mate ha niʻihi, mate fakafokifā ha niʻihi pē kau talavou. Talamai ko e ʻuhinga ʻa Sihova, ko ʻene taumuʻa ke mou foki, foki kiate au. Tā ko e meʻa mahuʻinga, ko e fekau mahuʻinga ia, ko e taumuʻa lelei ia ʻa e ʻOtua he ngaahi kovi mo e ngaahi faingataʻa ko eni, ngaahi mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku tau moʻua ai. Pea ko e meʻa ʻoku tau ʻilo meia Sīsū, tau ʻalu kia Sīsū, ʻia Luke vahe 13, ʻoku ou tui ko e taha eni e ngaahi folofola mahuʻinga ʻaupito ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa fakaenatula, pe ko e hā e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko fakatuʻupakē he moʻui, taau ke tau foki ki he talanoa ko eni ʻa Luke vahe 13. Pea naʻe haʻu ha tuʻunga meʻa he taimi ko ia ʻo nau ongoongoa kia Sīsū ʻa e kau Kāleli ʻe niʻihi, ʻa ia naʻe filiʻaki honau toto ʻe Pailato fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. Pea tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku mou mahalo koā naʻe angahala ange ʻa e kau Kāleli ko ia ʻa e kau Kāleli kehe, ko e pehē honau fakamamahiʻi? Tala atu naʻe ʻikai, kae kehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Pea ko e toko 18 ko ē naʻe taʻomia ʻo mate ʻi he holo ʻa e taua ʻi Siloame, ʻoku mou mahalo koā naʻe lahi honau moʻua he kakai kotoa pē naʻe nofo ʻi Selusalema? Tala atu naʻe ʻikai, kae kehe, te mou tuʻutāmaki kotoa pē hangē ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fei mo fakatomala. Sai, ko e meʻa ko eni ʻuluaki ko e hanga ʻe Pailato ʻo tāmateʻi, ko e kovi naʻe fai, fakatupu ʻe he tangata ʻa e kovi ko ia. Sai, tāmateʻi ʻe Pailato eni, talaange ʻe Sīsū, fekau taha pē, fakatomala. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ē, ko e faingataʻa fakaenatula, ko e holo e taua ʻi Sailoame, ʻo hoko e faingataʻa, talu ai mo e hoko mai ko eni ʻa e mahaki fakaʻauha ko eni kolona, ʻoku ʻikai ke tau pule ki ai, ngaahi faingataʻa fakaenatula ʻoku ʻikai ke tau pule ki ai. Fekau tatau pē. Mou fei mo fakatomala. Kāinga, mahino kiate kitautolu mei heni, tā ko hotau ʻOtua pē ʻoku tau, ke tau foki ki ai. Ko e ngaahi fakamaau fakatokanga ko eni, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua ke fai ko hotau fakatokanga. Ko e meʻa ʻoku fakaloloma, he mahino pē kiate au ia, he ʻikai pē foki ʻa māmani. Ka mou ʻilo, mahuʻinga e ngaahi meʻa ko eni, ko e ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻe hanga ʻe Paula ʻo fakatokanga kiate kitautolu ke ʻoua te tau fai ʻaki kitautolu hotau loto taʻefakatomala. Sai, ke fai ʻaki ho loto fefeka mo taʻefakatomala na, ʻo ke fokotuʻu houhau maʻau, ʻo ka hoko mai ʻa e ʻaho fai houhau mo fakaeʻa ʻa e fakamaau ʻauʻau totonu ʻa hotau ʻOtua, ʻa ʻene ʻAfio te ne ʻatu ki he tangata takitaha fakatatau ki heʻene ngāue. ʻA ia, kapau leva ko ia, ko e hā hotau haoʻanga? Ko e fekau ke tau fakatomala, ko e fekau ʻoku ʻomai e kolona vailasi, fekau ʻoku ʻomai e ngaahi matangi, ngaahi matangi saikolone ko eni ʻoku faʻa tō mai ki hotau fonua, mo e ngaahi faingataʻa fakaenatula, mo e ngaahi faingataʻa pē ʻoku fakatupu ʻe ha kakai. Ko e hā e fekau? Taha pē fekau. Mou fei mo fakatomala, he ʻoku ʻikai te mou ʻauha pehē kotoa pē. Pea ʻoku tatau pē mo e ʻuhinga ko ē ʻoku tuai ai e hoko mai hotau ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻene fai tuai, talamai ʻe he ʻaposetolo ko Pita, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻene fai tuai kiate kitautolu ko e pehē ʻoku ʻikai ke ne manatuʻi ʻene talaʻofa ke toe hoko mai ʻo fai fakamaau. Ka ʻuhinga ʻene fai tuai hono ʻomai fakamaau kiate kitautolu, koeʻuhi ko e talanoa ʻi he 2 Pita vahe 3, talaʻehai ko ʻene fai tuai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau tuai ʻe he niʻihi, ka ko ʻene anga mokomoko pē kiate kimoutolu, mo e ʻikai te ne finangalo ke ʻauha ha taha, ka ke aʻusia e fakatomala ʻe he kakai kotoa pē. Ka ʻe hoko mai pē ʻaho ʻo e ʻEiki hangē ha kaihaʻasi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau, ko e ʻuhinga e faingamālie ʻoku tau maʻu, ʻuhinga e faingamālie ʻoku ke maʻu, ʻuhinga e faingamālie ʻoku ou maʻu, ʻoku ʻikai ko e pehē ʻoku tau lelei ange kitautolu ʻi Tonga, ʻoku hao hotau fonua, pe hao hotau ngaahi fāmili. Mole ke mamaʻo. Fakatomala, tafoki. He ko e tuku taimi pē ʻa e ʻEiki ʻoku fai kiate kitautolu, maʻu hotau maʻu faingamālie ke tau fakatomala ʻi he ʻOtua Māfimafi mau kole. Tuku muʻa ke ʻoua ʻe ʻi ai ha taha ʻe ʻalu taʻefakatomala hili ʻene fanongo ki he polokalama ko eni. Mau kole ke ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni ke mau fakatomala kotoa pē. Tuʻunuku mai e mate, tuʻunuku mai e fakamaau, ngaahi faingataʻa fakaenatula, ngaahi faingataʻa fakatupu ʻe he tangata, homau ʻātakai, ʻi homau natula. Ko e fai kotoa pē ke fakaongo mai e leʻo ʻo e ʻAfiona. Mou foki mai. Mou foki mai. Pea fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e fakamolemole angahala ʻoku maʻu mei he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku ke mau foki leva. Mau tui leva ki he taʻataʻa. Maʻu ai e fakamolemole maʻu ngaahi angahala ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa, tuʻa ʻofa atu.